przedstawić samych siebie. Większość z nas została oczyszczona przez sakrament chrztu, ale potrzebujemy kolejnego oczyszczenia. A więc gromadząc się w tym dniu, w którym widzimy, jak łaskawy jest Pan Bóg, jak daleko sięga Jego łaska, poprośmy o łaskę dla siebie. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i Wam, bracia i siostry, że bardzo zrzuciłam myślą o Ciebie zaniechaniu. Moja bardzo wielka wina. Przebłagam Najświętszą Marię zawsze wszystkich aniołów świętych, na łaska bracia i siostry, modlitwę za mnie, niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.